Takbo! Dali! Takbo! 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 Dito! Ayun! Takbo! Ayan na. Ayan na tayo. Layo kami. Hala! Hoy! Tulungan nyo! Si Riden! Tulungan nyo! Dali! Ayan na! Grabe! Dito! Hala! Sige! Kila isang batang niya! Sige! Yung armas niya! Kunin nyo! Armas niya! Ayan na! Tulungan nyo! Teka! Yung isang bata! Tulungan nyo! Dali! Tulungan nyo! Sige! Alakan idong-dong! Tulungan nyo! Dali! Ayan na! Sige! Sige! Takbo! Sige! Takbo! Sige! Boss TV Adino. Takbo! Dali! Takbo! Takbo! Dito! Ayun! Takbo! Ayan na. Dito tayo. Dali. Ayan na tayo. Layo kami. Hala! Hoy! Tulungan nyo! Si Riden! Tulungan nyo! Dali! Ayan na! Grabe! Dito! Hala! Sige! Kila isang batang niya! Sige! Yung armas niya! Kunin nyo! Armas niya! Ayan na! Tulungan nyo! Teka! Yung isang bata! Tulungan nyo! Dali! Tulungan nyo! Sige! Alakan idong-dong! Tulungan nyo! Dali! Ayan na! Sige! Sige! Takbo! Sige! Takbo! Sige! Ayun! Sige! Hala! Ayan naman! Hindi pa tamaan! Ayan na! Hala! Takbo! Para may mali na dito! Ram! Takbo na, Ram! Takbo na! Dito! Ayan na! Dito! Takbo dito! Uy! Ayun! Ako! Nagalit na talaga to, Kuya Louie! Saan tayo punta? Alis na tayo! Tara! Kumplito na tayo! Takbo na! Sige! Takbo! Tika! Bakit? Parang hindi tayo tinitigilan ng sumigaw na to. Oo nga eh! Lalabanan ko yan para sa kapatid ko. Hala! Ayan na, Kuya Louie! Maglalaban na to! Boy kulot! Ayan na, Kuya Louie! Maglalaban na sila! Boy kulot! Sige! Labanan mo yan para sa kapatid mo! Ayan na! Sige! Para sa kapatid mo yan! Labanan na to! Sige!
Bang! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Sige, kaya mo yan, boy kulot. Boy kulot! Yeah. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Sige. Boy kulot! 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 Sabi Ayan. naman yan! So ayan mga kaidolo, naglalaban yung Terrifier at saka yung kapatid ng Kabinjo. Boy kulot! Ayan. Boy kulot! Ito. Boy kulot! Sige. Ayan na. Ito, sige. Boy kulot! Boy kulot! Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Ayan na. Oo. Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Lah, teka. Teka lang! Ano? Nawala daw, boss! Ha? Lah, Wala! Saan yun? lah ka. Uy, tabi dyan, uy. Ala, Biglang nawala. saan yun? Hindi ko alam. Teka. Yung sandata ni Oo. Terrifier! Hala, babalikan tayo niyan. Babalikan ganyan. Natin tumakas po. Oo. Itatapon na natin to. Ha? Teka. Itatapon? Itapon, baka habulin pa tayo yan dahil yan, boss! Sige, tapon mo. Lo! Hala. Lo! Talaga boss yun! Lo! Lo! Tumakas na tayo. Alis na tayo! Bakit dyan mo tinapon? Nakuha niya na. Takbo! Takbo na. Lah. Uy, takbo. Wag. Tara na! Takbo na. Takbo na. Dali. Parating na sa Hala. Malapit na. Takbo. Dali. Lah, ayan na. Teka. Sige. Hala. Sige na. Takbo. Ha? Lah, balik. Tara! Sira niyo, sara. Dali. Buti na lang. May daanan dito. Katakot talaga tong halimaw na yan. Lah, lah, ayan na. Saan tayo? Dito. Takbo. Dali. Saan na yun? Hala na. Hoy, tulungan nyo. Hala, tulungan nyo. Dali. Balik na. Hala, naku, kawawa na. Ano pangalan nitong batang to? Si Troyan! Hala, anong gagawin natin? Teka. Balik. Takbo. Hala, Kuya Louie. Aso si Troyan! Paano na to? Paano natin yan makuha? Hoy, Wala si Boy Kulot! yung kapatid nyo. Wala si Boy Kulot! Asan? Ha? Ayaw! Paano na yan, boss? Wala si Boy Kulot! Hala, Yung kapatid ni Kabinjo, boss! oo nga, yung mataas. Oo! Hala, naku, saan ba yun? Yung may banda na! Teka. Ayun, kinuha na ni... Kinuha niya na pa na, boss! Hoy, yung kapatid nyo, anong gagawin natin? Paano natin makuha yan? Tulungan natin! Tulungan natin! Wag na! Hala, wag na. Kinuha niya! Hala, wala na. Paano na yan, boss? Diyos ko, Halika na dito din! anong gagawin natin ngayon? Nawala! Magplano kayo, Kuya Louie. No, Iligtas natin yun, boss! paano natin iligtas? Wala na, kinuha na. Oh. Magawa, boss! Ano? Wala akong magawa! Naku, may isa na naman sa inyo nawawala. Anong pangalang batang yon? Troyens! Si Troyens? Oo! Laka. Hoy, ayun, bumalik. Bumalik siya, Lah, boss! oo. Saan kaya dinala si Troyens, boss? Oo nga, paano natin yan makuha? Dapat mag-isip tayo ngayon kung anong gagawin natin, Kuya Louie. Di ko alam, boss eh. Teka, Saan kasi Boy Kulot? oo nga, yun. Ang isa na naman, nawawala naman dito. Hoy, kulot! Hanapin natin. Baka nandito lang yun. Boy Kulot! Boy Kulot! Boy Kulot! Boy, kulot! Boy Kulot! Balik ka dito! Hala. Boy Kulot! Boy Kulot! Boy, kulot! Boy Kulot! Hala, teka. Ha? Narinig nyo? Saan yun? Boses ni Boy Kulot yun, boss! Boy, kulot! Hala, Boses ni Boy Kulot yun! hala, ayan. Huy! Huy, nandito pala, Kuya Louie. Nob! Huy! Ano nangyari sa'yo? Bakit kinapunta dyan? Ang layo mo na. Bakit ka umiiyak, Boy Kulot? Oo. Natatakot ako. Ha?